Helo, dyma'r ail fideo ar Mewnblaniadau Geiriau. Yn y fideo yma, ni'n mynd i gweld sut i lawrlwytho'r Mewnblaniadau Geiriau, archwilio'r Mewnblaniadau Geiriau, so edrych ar y vectorau ei hunain, a wedyn nawn ni edrych ar be ni'n gallu gwneud yr Mewnblaniadau Geiriau hyn. A na'n dangos un offeryn ni wedi bod yn datblygu, offeryn dadansoddi sentiment dwyieithog i ni wedi bod yn gwneud ar Mewnblaniadau Geiriau hyn. Felly yn gyntaf, yn y wefan hon, dateinnovation.cardiff.ac.uk/is/wecy/access, dyma lle gallwch chi lawrlwytho yr holl ffeiliau sydd yn ymwneud da'r prosiect Mewnblaniadau Geiriau hyn. A'r ffeil sy'n bwysig fan hyn yw'r ffeil Mewnblaniadau Geiriau ei hun. So, gallwch chi lawrlwytho'r Mewnblaniadau Geiriau Cymraeg fan hyn. Os chi'n clicio ar hyn, byddai'n gofyn i chi lawrlwytho. Mae'r lawrlwytho yn cymryd bach o amser, mae'n 2.5 GB. Unwaith caiff y ffeil ei lawrlwytho, ffeil zip fydd, felly os chi'n dad-zipio'r ffeil hyn, bydd gennych chi'r ffeiliau hyn. Felly y ffeil cynta yw folder, mae hwn yn cynnwys y Mewnblaniadau Geiriau ei hun. A hefyd mae ffail Python fan hyn sy'n dangos chi sut i llwytho'r Mewnblaniadau Geiriau ei hun. Felly gallwn ni agor hwn. Felly mae'r ffeil hwn yn dangos chi sut i lwytho'r Mewnblaniadau Geiriau yn Python. Y llyfrgell Python yn mynd i defnyddio yw Gensim, yn y llyfrgell sy'n ymwneud â prosesu iaith naturiol yn Python. Os nad oes hwn ar eich cyfrifiadur, bydd angen gosod hwn ar eich cyfrifiadur yn defnyddio pip. Wedyn mae dosbarth fan hyn sydd angen ei diffinio a sydd angen fod yn cofio'ch cyfrifiadur wrth chi llwytho'r mewnblaniadau. A dyma'r llinell sydd angen i llwytho'r mewnblaniadau ei hun. Felly, gadewch i ni wneud hwn nawr yn Jupyter, sef amgylchedd i datblygu a rhedeg cod Python. Dyma'r amgylchedd Jupyter, a nawn ni creu ffeil Python newydd. Dyma'r amgylchedd ni'n mynd i defnyddio i edrych ar y Mewnblaniadau Geiriau. Felly nawn ni dechrau trwy rhoi'r cod o'r ffeil Python mewn, felly oedd angen import gensim, rhedeg hwn. Oedd angen y dosbarth hynny. Nawr i ni moyn creu newidyn o'r enw model, a hwn yw y cod i llwytho mewn y mewnblaniadau. Felly gensim.models.fasttext.load, a wedyn lle mae'r model. Os ni'n llwytho hwn, gall cymryd bach o amser. A nawr mae gennym ni y model wedi llwytho. Beth yw'r model hyn? Gwrthrych gensim yw hwn, ond sy'n cynnwys yr holl wybodaeth am ein Mewnblaniadau Geiriau Cymraeg. So be'n wneud i dweud oedd Mewnblaniadau Geiriau? Set o vectorau, a mae un vector ar gyfer pob gair yn iaith Gymraeg. Gallwn ni edrych ar y vectorau hwn, trwy teipio mewn model.wv, a wedyn dewis gair. So gallwn ni dewis y gair cath, a dyma y vector o rhifau real sy'n cynrychioli'r gair cath yn yr iaith Gymraeg. Mae'r vector yma yn hir, gallwn ni edrych ar pa mor hir yw'r vector cath, so beth yw hyd, so length y vector cath. Mae fe'n hyd o 300 o rhifau real. So mae 300 o rhifau real hyn yn disgrifio'r gair cath yn yr iaith Gymraeg. Mae pob gair yn cael vector unigryw, felly gallwn ni edrych ar gair arall. Gallwn ni edrych ar y gair teigr. Ac eto vector o 300 rhif real sy'n cynrychioli'r gair teigr. Mae teigr a cath yn geiriau falle bydd ni'n disgwyl fod yn agos at ei gilydd. Maen nhw'n agos at ei gilydd yn ystyrlon, felly nhw'n agos at ei gilydd yn mathemategol. Wel, vectorau yw'r ein, felly gallwn ni edrych ar hwnna. Beth yw'r pellter Euclidaidd rhwng y dau vector hyn? Felly'r pellter Euclidaidd yw
Gallwn ni cymryd un vector i ffwrdd o'r llall. A gawn ni vector arall. Mwyn i wneud hwn, gallwn ni diffinio hwn fel gwahaniaeth. A wedyn gallwn ni ffindo beth yw pellter Ewclidaidd rhwng cath a teigr, a ni'n cael pellter o 6.349. Byddwn ni'n disgwyl i'r pellter o dau gair llai tebyg fod yn pellach o'r gilydd, felly gallwn ni trio enghraifft yn lle cath a teigr, beth am mynydd a teigr, a ni'n cael pellter mwy. Dyn ni ddim fel arfer yn defnyddio'r pellter Ewclidaidd i mesur pellteraeth rhwng Mewnblaniadau Geiriau. Fel arfer i ni'n defnyddio'r pellter cosine. Pellter cosine yw mesur o'r ongl rhwng y dau vector, a mae hwn yn disgrifio'r pellter rhwng geiriau lot gwell. Gallwn ni cyfrifo'r pellter cosine gan ddefnyddio y model hyn. Mae'r model hyn actually'n gweithio mas tebygrwydd cosine, sef gwrthdro'r pellter cosine. Felly mae'n mesur o pa mor debyg yw dau beth. Felly mae mesur uwch yn golygu bod nhw'n agosach at ei gilydd. Gallwn ni cyfrifo'r tebygrwydd cosine trwy defnyddio model.wv.similarity wedyn y dau gair. Byddwn ni'n disgwyl i tebygrwydd rhywbeth fel mynydd a teigr fod yn llai na'r tebygrwydd rhwng cath a teigr. Felly mae'r ffwythiannau hyn yn rili defnyddiol os ni'n cael dau gair penodol ni mae'n gweld eu gwahaniaeth rhwng nhw. Ond beth os ni jyst mae'n edrych ar pa geiriau sy'n mwyaf agos at rhyw gair? Wel, mae ffordd gallwn ni wneud hyn fyd, so mae'n defnyddio'r tebygrwydd cosine, a mae'n edrych ar tebygrwydd cosine o pob gair yn y iaith Gymraeg, ac yn gallu rhoi ni pa geiriau sydd mwyaf tebyg i'r gair yn y moyn. Felly, pa geiriau sy'n mwyaf tebyg i rhyw gair? Felly, gallwn ni edrych ar model.wv. Gallwn ni roi most similar nawr. A gallwn ni dweud beth yw'r gair ni moyn edrych am. Felly gallwn ni jyst dweud y gair glaw. Mae wedi bod yn glawio heddiw. A faint o eiriau mwyaf tebyg ni moyn edrych ar. Felly gallwn ni edrych ar y 10 gair mwyaf tebyg i glaw. So nawr mae'r model wedi dweud y 10 gair mwyaf tebyg i'r gair glaw. So y 10 gair gyda'r pellter cosine lleia rhwng ei hun a glaw yw eira, gwyntoedd, taranau, gwyntog, glawio, gwyntog, storm ac yn y blaen. Felly yr holl geiriau sy'n rili debyg i glaw yn ystyrlon sy'n rili neis. Fe allwn ni edrych ar geiriau eraill. Felly cymryd hwn, gallwn ni edrych ar y gair rhywbeth fel meddalwedd, ac ni'n cael geiriau fel salwedd, so malware, cyfridirol, software, caledwedd, hardware ac yn y blaen. So geiriau tebyg iawn i'r gair meddalwedd. Un bach arall, gallwn ni edrych ar y gair nofio, so berf y tro yma, a mae'r geiriau sy'n dod allan, nofio'n nofiodd, ond mae pull, swimsuit, wedyn heicio, cynwio, rhwyfio, kayacio, fflymio, holl geiriau sy'n ymwneud da y dŵr a pethau chi'n gallu gwneud yn y dŵr. So geiriau sy'n anagos yn ystyrlon, sy'n rili dymuno.
Priodwydd dymunol arall o'r mewnblaniadau hyn, o'n i moyn gallu gwneud arithmetig gyda nhw. Felly o'n i moyn dweud, os oes gen ni enghraifft o rhyw perthynas rhwng dau gair, gallwn ni rhagfynegu perthynas rhwng dau gair arall. So, enghraifft, o'n i dweud, os oes da ni'r perthynas dafad a defaid, dylwn ni gallu rhagfynegu lluosog o buwch o'r fectorau. Felly lluosog o buwch ni'n edrych am gwartheg neu da neu buchod. So, i wneud hyn, mae'r mathematig yn dweud wrth ni, dylen ni gallu ysgrifennu y vector ar gyfer defaid minus y vector ar gyfer dafad, adio'r vector ar gyfer buwch, a dyle hwn rhoi ni y vector sy'n rili agos at lluosog o buwch, sef gobeithio gwartheg neu da. So vector yw hwn, gad ni edrych ar galw hwn yw dyfaliad ni. Okay. A gall ni defnyddio union be ni bod yn gwneud o'r blaen i edrych am y geiriau agosaf at y vector dyfaliad hynny. A dyle fod y vector ar gyfer lluosog buwch yn y gair agosaf rhywle. Felly dyma, fi jyst i defnyddio yr un darn o cod o fan hyn, ond yn lle'r gair nawr dwi wedi rhoi y vector. So y vector dyfaliad, beth yw'r 10 gair agosaf i'r vector, ein dyfaliad, a dyle fod lluosog buwch yna rhywle. Felly mae'r geiriau cyntaf defaid, ni wedi bod yn defnyddio hwnna, buwch ni wedi defnyddio hwnna, ond mae gwartheg yna, a mae gwartheg lawr fan hyn fyd. Felly, mae hwn wedi gweithio, kind of gweithio. Gadewch ni trio enghraifft arall, felly newn ni edrych ar rhyw perthynas gwahanol o'r tro yma. So, yn sed o lluosogion, gadewch ni edrych ar enwau o ansoddeiriau. Felly, newn ni copio'r cod mewn hyn. A nawr, y perthynas dwi'n mwyn edrych ar yw'r perthynas rhwng hapusrwydd a hapus, so yr enw o'r ansoddair, a felly dwi'n moyn yr enw sydd ddim yn wneud da diolchgar. Felly dwi'n edrych am rhywbeth fel diolchgarwch. Y tro yma, mae gen ni hapusrwydd diolchgar a ni wedi defnyddio, ond mae diolchgarwch wedi dod lan. Mae hefyd yr gwrthwyneb o diolchgarwch, so aniolchgarwch wedi dod lan. Mae hwn yn typical iawn o mewnblaniadau geiriau. Mae pethau cyferbyn, mae'n anodd gweld gwahaniaeth rhwng nhw. Ond mae diolchgarwch wedi dod lan, felly mae'r priodwydd hyn gyda ni. Gwnewch ni trio rhywbeth bach yn wahanol, so nawr gwnewch ni edrych ar gwledydd a'i prifddinasoedd. Perthynas rhwng dau geiriau o hwnna, a dylwn ni gallu rhagfynegu y perthynas o rhyw gair. Felly tro hyn, ein enghraifft o'r perthynas hyn yw Ffrainc a Paris. Felly beth yw'r gwlad sydd yn wneud gyda y prifddinas Amsterdam? Ac mae iseldiroedd wedi dod lan y syth. Mae hwn yn gweithio da. Nifer fawr o gwledydd, gallwn ni roi Madrid mewn, a mae Sbaen yn dod lan, gallwn ni roi Ottawa mewn, a mae Canada yn dod lan ac yn y blaen. So mae hwn yn gweithio'n rili dda. Dwi nawr yn mynd i dangos chi sut allwn ni defnyddio mewnblaniadau geiriau mwyn gwneud tasgau prosesu iaith naturiol. Felly, dyma wefan, ffolder ar GitHub yw hwn, so dyma wefan
ni wedi bod yn gweithio ar yn hyfforddi teclyn mwyn dadansoddi sentiment yn dwyieithog yn Saesneg ac yn Cymraeg. So, y syniad tu ôl yw hwn yw bod ni wedi creu set o mewnblaniadau geiriau ar gyfer y Cymraeg, ych chi wedi gweld yn barod, set o mewnblaniadau eraill ar gyfer y Saesneg, ac wedyn un wedi alunio nhw gyda'i gilydd. A be mae hwn yn golygu yw bod geiriau Cymraeg a geiriau Saesneg yn byw yn yr un gofod vector. Pam ni eisiau hwnna, oherwydd ni moyn gallu defnyddio y teclynau hyn ar data dwyieithog. Felly, yn y mewnblaniadau newydd yma, mae siap a dosbarthiad y geiriau Cymraeg wedi cadw eu siap a dosbarthiad o'r mewnblaniadau geiriau uniaith. Mae'r siap a dosbarthiad y mewnblaniadau geiriau Saesneg wedi cadw hynny o'r mewnblaniadau uniaith Saesneg, ond maen nhw wedi shifftio fel bod y Cymraeg a'r Saesneg yn agos iawn at ei gilydd. Mae hwn yn golygu o fewn y gofod vector, dylai fod y geiriau agosaf at y gair cath, fod y gair cath, ci, teigr, llew, ond hefyd dylai'r gair cat, lion, tiger fod yna fyd. Nawr, os ych chi'n lawrlwytho y ffolder sydd ar y wefan yma, gallech chi wneud yna, os ydych chi git, gallech chi wneud clon o'r repository hyn, trwy defnyddio hyn, mae popeth am ddim. Yna, mae lot o teclynau mewn fan hyn i chi hyfforddi teclyn dadansoddi sentiment eich hun. A na dangos chi eisiau i'n wneud yna nawr. Felly dwi wedi clonio'r repository hyn trwy defnyddio GitHub, a dwi wedi rhoi yn ffolder o'r enw sentiment. A mae'n edrych fel hyn, y ffolder well-ing embedding sydd wedi cael ei lawrlwytho. A mae nifer o pethau yn y ffolder yna. Ac o fewn y ffolder hyn, so o fewn y ffolder well-ing embeddings, y ffolder nath dod lawr o'r wefan GitHub, ni'n mynd i gweithio yn heddiw. Felly, yn y readme, mae yna cyfarwyddiadau Cymraeg yn disgrifio be wnaethon ni, a sydd chi'n gallu ailgreu be wnaethon ni ar eich cyfrifiadau chi. Felly, mae disgrifiad o'r corp yna ni'n defnyddio, ac yn bwysig, mae yna link fan hyn i'r mewnblaniadau trawsieithyddol. Felly mae'r mewnblaniadau trawsieithyddol yma yw'r mewnblaniadau Cymraeg a Saesneg ar wahân, ond sydd wedi shifftio ac alunio at ei gilydd. Felly, dau set o mewnblaniadau geiriau ar wahân sy'n byw yn yr un gofod vector a sydd yn perthyn i'w gilydd. Felly, os i ni'n mynd i'r wefan hyn, Google Drive yw hyn, a mae setiau o mewnblaniadau geiriau wedi alunio ar gyfer Cymraeg a Saesneg fan hyn. Lawrlwythwch rhain, so mae ffyrdd o lawrlwytho hyn am ddim. Mae'n cymryd bach o amser, felly fi ddim yn mynd i wneud hwn nawr, ond dwi yn barod wedi lawrlwytho rhain. Dwi wedi lawrlwytho rhain a wedi rhoi nhw yn y lle dwi eisiau nhw yn y ffolder well-ing embeddings. Felly dwi eisiau nhw yn models, vectors, a wedyn mae'r dau ffolder yna, English a Welsh. So fan hyn mae dau set o mewnblaniadau geiriau gwahanol ar gyfer y Cymraeg a dau set gwahanol ar gyfer Saesneg, ond mae'r dau set yn perthyn i'w gilydd. I ni nawr yn edrych ar sut i creu teclyn dadansoddi sentiment gan ddefnyddio rhain. Felly, mwyn creu'r teclyn dadansoddi sentiment, mae angen rhedeg y command hyn yn eich terminal. Felly, dyma'r command mae angen i chi redeg i creu'r teclyn dadansoddi sentiment. Felly, mae'r command mae'n gofyn, so ni'n defnyddio Python eto, a dyma'r sgript Python sy'n mynd i cael ei rhedeg. Mae angen pwynto hyn i lle mae'r mewnblaniadau geiriau Saesneg. Felly mae'r mewnblaniadau geiriau Saesneg, mae enw'r ffolder eitha hir, ond dyna'r mewnblaniadau geiriau Saesneg.
Yna mae angen pwyntio fe i'r Mewnblaniadau Geiriau Cymraeg. Felly eto, mae'r ffolder eitha hir, ond dyna'r Mewnblaniadau Geiriau Cymraeg. Yna mae angen data i hyfforddi'r teclyn dadansoddi sentiment hyn arno. Mae'r data sydd gyda ni, a gallwch chi defnyddio unrhyw data i chi eisiau, ond y data sydd gyda ni yw data ar sylwadau IMDb ar ffilmau. Yna i dangos chi be mae hwn yn edrych fel. So, o fewn y ffolder, a mae'r data hwn yn dod lawr gyda GitHub, ond gallwch chi defnyddio unrhyw data i chi eisiau. O fewn data, corpora, ac o fewn Saesneg, mae dyn ni ffolder enw IMDb. Mae'r ffolder hyn yn cynnwys corpora hyfforddi a corpora prawf. Gwnewch ni jyst edrych ar y corpora hyfforddi, na'r unig i ni'n mynd i edrych ar heddiw. A mae 2 ffail mewn fan hyn. Mae yna ffeil llawn arsylwadau negatif ar ffilmau, a mae yna ffeil llawn arsylwadau positif ar ffilmau. Felly gyda ni edrych ar enghraifft o hwn, felly gyda ni agor hwn, lan. Felly, beth yw fformat y ffail yma? So, mae pob llinell yn un sylw ar ffilm sydd â sentiment negatif. A mae lot fawr o rhain. Felly enghraifft o sylw 10, felly llinell 10, the film is bad. There was no other way to say it. The story is weak and outdated, ac yn y blaen. So sylw yn yr iaith Saesneg, sy'n bwysig. So sylw yn yr iaith Saesneg ar rhyw ffilm, ond sydd â sentiment negatif. A mae lot mawr o rhain, mae angen lot mawr o data i hyfforddi rhyw teclyn fel hyn, a'r nifer o arsylwadau ni'n defnyddio i hyfforddi y teclyn yma yw 12,500 o arsylwadau. A dyna'r just y rai negatif, mae hefyd yn 12,500 o rai positif. Felly, fan hyn, dataset, i ni'n pwyntio fe at y ffolder IMDb yna. Yna mae angen ni dweud lle ni moyn safio'r teclyn, felly fi'n mynd i safio fe ar classifier, models/classifier. Lle ni moyn safio'r tokeneiddiwr, felly model/tokenizer, a lle ni moyn safio'r map labelau. Felly fi jyst yn safio fe yn y model/label map. Felly dwi'n rhedeg hwn, felly gallai copio hwn, ac o fewn y terminal, pan dwi o fewn y ffolder cywir, gallai gludo'r command yna a'i rhedeg. Mae hwn yn cymryd bach o amser, ond angen wneud hwn unwaith. Unwaith chi wedi wneud hwn, mae da chi teclyn dadansoddi sentiment i'w wared. Unwaith chi wedi rhedeg y command yna, a chi wedi hyfforddi'ch model, yna o fewn models, lle nes i safio'r teclyn yma, dylwn ni cael mwy o pethau. Felly dylwn ni cael map labelu, tokeneiddiwr, a'r teclyn ei hun, y classifier. Mae'r tokeneiddiwr, y tokenizer, yn troi brawddeg o geiriau i mewn i rhywbeth sy'n cael ei cynrychioli dar rhifau. Rhywbeth bod y classifier yn gallu deall. Mae'r classifier wedyn yw ein teclyn. Mae'n gallu cymryd y brawddeg yna sy'n cael ei cynrychioli gan rhifau, a mae'n gallu rhagfynegu os oes gan y brawddeg hyn sentiment positif neu sentiment negatif. Mae'r map labelau just yn dweud wrth ni bod os mae'r classifier yn rhobas 0, mae'n golygu rhywbeth negatif. Os yw'r classifier yn rhobas 1, mae'n golygu rhywbeth positif. Nawr, gallwn ni mynd ati a defnyddio y teclyn yma. Gallwn ni defnyddio'r teclyn yma o fewn Python. Nawr mae angen llwytho cwbl llyfrgellau i wneud hwn gweithio. Felly mae angen pickle yna ni sy'n dod gyda Python, a mae angen y llyfrgell Keras gyda ni. Mae Keras yn llyfrgell dysgu peirianyddol ar gyfer Python, a dyna
be ni'n mynd i defnyddio i llwytho'n teclyn a defnyddio'n teclyn. Felly, os nad oes gyda chi ceras ar eich cyfrifiadur, bydd angen gosod ar eich cyfrifiadur gan defnyddio pip. I rhedeg hwn. Mae hefyd angen y ffwythiant canlynol mwyn llwytho'r tocyneiddiwr wnaethon ni newydd creu. Nawr gallwn ni llwytho'r tocyneiddiwr a'i galw yn T, a gallwn ni llwytho'r model a'i alw yn model. Mae rhain yn pwyntio at lle wnaethon ni safio ein tocyneiddiwr a lle wnaethon ni safio ein classifier, ein model ein hun. Nawr fe allwn ni dechrau defnyddio'r model yma. Yn gyntaf nawn ni defnyddio'r model, a cofio oedd y model yma ond wedi cael ei hyfforddi ar data Saesneg. Oedd dim Cymraeg, yr unig peth Cymraeg sydd i wneud â hyn yw'r Mewnblaniadau Geiriau ei hun. Oedd dim data Cymraeg wedi mynd mewn i'r model yma. Felly yn gyntaf nawn ni defnyddio fe i rhagfynegu sentiment brawddeg Saesneg. Felly ni'n cael ein brawddeg a rhyw brawddeg fel Okay, so I absolutely hated it. What a waste of time. The cast were terrible and the writing bad. Okay, felly dyna yw y brawddeg i ni moyn rhagfynegu os oes sentiment negatif neu positif dy fe. Nawr i ni moyn defnyddio'r tocyneiddiwr yma i troi'r brawddeg hyn i mewn i cynrychiolaeth o rhifau felly bod ein model yn gallu ei deall. A dyna be mae'r llinell yma'n wneud. Felly mae'r llinell yma yn cymryd ein brawddeg a'i troi e mewn i cynrychiolaeth o rhifau. Felly be mae'r newidyn prawf yma'n edrych fel nawr? Dyna cynrychiolaeth rhifau o'r brawddeg hyn. Nawr gallwn ni jyst defnyddio'r model ni i rhagfynegu os yw hwn yn negatif neu positif. Felly gallwn ni dweud model.predict, a'r model ni yw ein classifier ni, model.predict prawf, a mae warning bach wedi dod mas, ond dyma yw ein canlyniad. So sydd ni'n darllen hwn, y canlyniad yw bod y model yn dweud bod tebygol roedd 0.99633, bod y brawddeg hwn yn 0, sef negatif, a tebygol roedd o 0.0003, bod y brawddeg hwn yn 1, sef positif. Felly, mae'r model yma wedi rhagfynegu bod y brawddeg hwn yn cael sentiment negatif. Great. Gadewch i ni sgwennu'r holl peth hwn fel ffwythiant mwyn ni gallu gwneud yr holl beth eto ac eto. Dwi jyst wedi ysgrifennu be y darnau cod o'n i da fi lan fan hyn fel ffwythiant, felly gallai wneud yr un dadansoddi ar brawddegau eraill. Felly mae da fi'r ffwythiant dyfalu yma. Nawr gad ni trio hyn ar brawddegau Cymraeg. So felly mae'r model yma ond wedi cael ei hyfforddi ar data Saesneg. Dyw'r model yma byth di gweld brawddeg Cymraeg o'r blaen. Ond mae fe'n gwybod strwythur y Cymraeg a'i perthynas i'r Saesneg oherwydd y Mewnblaniadau Geiriau. Felly sydd mae'r model yma yn ymdopi gyda brawddeg Cymraeg yn gallu rhagfynegu os oes da fe sentiment positif neu sentiment negatif. Beth am y brawddeg? Doeddwn ni ddim yn hoffi'r ffilm, felly rhywbeth negatif. Roedd y cast yn wan, sgript yn wan ac yn diflas iawn. Gad ni dyfalu sentiment y brawddeg hyn. Eto mae warning wedi dod mas, ond mae'r brawddeg hyn, mae'r model wedi rhagfynegu tebygolrwydd 0.82 fod hyn yn negatif
a tebygol 0.17 bod hwn yn positif. Felly mae'r model wedi rhagfynegu bod brawddeg hwn yn cael sentiment negatif. A fi'n meddwl bod hwn yn wir, mae da'r brawddeg hwn sentiment negatif amlwg iawn. Be am i ni trio brawddeg gyda sentiment positif? Felly, roedd y ffilm yn ffantastig, yr awr gorau dwi wedi gwario o flaen y teledu erioed. A'i dyfalu hwn. A nawr mae'r model wedi dweud wrth ni bod mae fe'n meddwl bod tebygol yw 0.31 fod hwn yn negatif a tebygol yw 0.68 fod hwn yn positif. Felly eto mae'r model wedi rhagfynegu bod y brawddeg hwn yn cael sentiment positif. A fi'n meddwl bod hwn yn cyffrous iawn. Mae nawr dyn ni model sydd byth wedi gweld brawddeg Cymraeg yn gallu rhagfynegu sentiment brawddegau Cymraeg oherwydd bod yn defnyddio mewnblaniadau geiriau sydd yn cynnwys gwybodaeth am strwythur ac ystyr yr iaith Gymraeg. A fi'n meddwl bod hwn yn cyffrous iawn.